Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Köyden 2,5 kilometre uzaklıkta bir kamp yapıyoruz. Ormanın içinde güzel bir video olduğunu düşünüyoruz. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzun içeriğini yorumlara yazarsanız sevinirim. Allah'a emanet olun.
Kamp çadırımızı yaptık arkadaşlar. Streçle toplam maliyet 15 TL oldu. Ve çok güzel oldu. Böyle içini de göstereyim. Çayımızı demledik şimdi. Melemenimiz pişiyor burada. Birazdan arkadaşlarla oturup çadırın içinde çay ve melemenimizi yiyende de videomuzu tekrar çekeceğiz. Evet, kamp çadırımızın etrafını şöyle bir göstereyim size. Köyden ortalama 2,5 kilometre kadar uzaktayız. Çadırımızın tamamı bitti. Çadırımızın içine de girdik. Kara demlikle çayımızı da hazırladık. Evet, çok güzel dolduruyor. Melemenimiz bitti tamamen. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.